Selâm aleyküm, sayğılı Millet telekanalınıñ teleseyircileri! Efirde Meraba, Ramazan adlı programması. Kene de sizlerni bu güzel studiyamızda selâmlaymız. Efirde sizler içün çalışacaq Abdulla Acıosman ve men, Zenife Ablayeva. Selâm aleyküm, aziz, sevimli ve muhterem vatandaşlarımız! Allağa soñsuz şükürler olsun, Ramazan ayınıñ on altıncı kününi qarşıladıq ve endi yekün çekemiz ep beraberlikte. İnşallah, bu vaqıt devamında, yani bu programma devamında biz yahşı bir şekilde, faydalı bir şekilde ve bir mubarek bir şekilde programmanı keçirecekmiz. Programmamız devamında, inşallah, meraqlı, ürmetli vatandaşlar, subetler, meraqlı musafirler sizni bekley ve, elbette, telefon bağımız studiyada çalışa. Eger de, ürmetli vatandaşlar, bizim studiyamızğa qoşulmağa isteseñiz, meraqlı tevsiyeleriñiz belkim de olur, eger de meraqlı meraqlı sualleriñiz belkim de olur, çekinmeñiz, utanmañız, yani biz siz içün hızmet etemiz, biz siz içün çalışamız, onıñ içün, ürmetli vatandaşlar, telefon açıñız, biz bizim efirimizni yaraştırıñız, İnşallah, bu vaqıtnı bereketli bir şekilde keçirmege biz sizge vade etemiz, inşallah. İnşallah. Sayğılı seyircilerimiz, bugün bizim meraqlı mevzularımız açıqlanacaq aslında ve bu studiyamızda güzel qadın ocaları bulunacaq, inşallah, ileride. Şimdi ise, Aytmağa ister edim ki, tünevinki bizim mevzularımız insan bahtnı, baht diye ne saya, diye açıqlağan edik. Yani ve bir qaç telefon bağımız olğan edi. İnsanlarımız, bizim eñ çoq qadınlarımız iştirak etti ve bu sualge cevaplandılar. Baht olar içün, elbette ki, aileleri, evlâtları ve ailelerindeki olğan huzur diye ilân ettiler, bizge ayttılar bu sözlerni. Şimdi ise bugün böyle bir sorav olacaq, yani sorav degende böyle bir fikirnen paylaşqanıñıznı ister edik, sayğılı seyircilerimiz. Siziñce, eñ qıymetli şey insan içün nedir? Eñ qıymetli şey ve insan neniñ qadrına yetmek kerektir? İşte, bu Maşallah, pek sualni, teren manalı ebet, sualler, felsefe böyle, felsefiy. felsefeli bir sualdir aslında. Ve teklif etemiz sizge bu sualge cevaplanmağa ve bizlernen beraberlikte, yani bu sualge cevap bermege. Ebet, ürmetli vatandaşlar, siz telefon raqamlarını şimdi ekranlarda köre bilesiñiz, tamam, bu nomera boyunca bizge telefon açıp, biznen bağlana bilesiñiz. Biz, inşallah, siziñ sualleriñiz, siziñ cevaplarıñıznı qabul etecemiz. İnşallah, bütün Qırım siziñ cevabıñıznı eşitir. İnşallah. İşte, ürmetli vatandaşlar, iftarğa qadar az vaqıt qalmaqta. Keliñiz, dualarnı eteyik ve inşallah nevbette bize yahşı bir levha azırladılar bizim, bizim mühbirlerimiz. Nasıl bir levha, Zenife hanım? Acayip bir levhadır kerçekten de. Biz, yani, mına bu 16 kün içerisinde, devamında bu mevzunı açıqlaymız, daima aytamız ki, mubarek Ramazan ayı aslında bir nimettir Allahnıñ tarafından ve insan eñ esas orazanı ne içün tutmalı? Yani Yüce Rabbimizge bizim açlıq tutmamız eñ önemlisimi, eñ kereklisimi ya da bizim nefsimizni terbiye etmekmi? İşte bu sualge cevapnı kelecek levhada eşite bilesiñiz. Demek, buyurıñız, ürmetli vatandaşlar. Oraza sebebinden aç qalğan bir mümin fuqarelerniñ alını daa yahşı añlap, olarğa qarşı merhamet duyğuları ve cümertligi artar. Aşqazanı boş olğan kimse yüce maneviy duyğularnı toq olğanlarğa köre daa terenden yaşap, daa yahşı añlar. Bunıñ sayesinde maneviy aqışlarnı daa yahşı añlap, tefekkür küçü artar. Küçsüzliginiñ ve qullığınıñ añlayışına barğan orazalınıñ neticede yaramay alışqanlıqlarğa olğan meyili azalır ve yahşı alışqanlıqlarnen yaraşır. Tutulğan orazanıñ bu neticelerni bermesi onıñ tek Allah rizası içün tutulmasına bağlı olğanı kibi, Efendimiz, aleyhisselâmnıñ tarif etkenini şekilde yapılmasına da bağlı. Allah Resuli, orazalınıñ yaman söz ve areketlerden uzaq, ağırbaşlı ve edep saibi, merhametli bir kimse olmasını istey. Hadis-i şeriflerde, Kim yalannı ve onıñnen iş yapmaqnı terk etmese, Allahnıñ o kimseniñ aç qalmasına ihtiyacı yoq. İç biriñiz orazalı olğanı kün çirkin söz söylemesin ve kimsenen çekişmesin. Eger biri onıñnen qavğalaşsa, Men oraza tutam, desin, dep buyurğan. Peyğamber Efendimizniñ er areketinde olğanı kibi, orazasında da orta yolnı tutqanı ve ashabına da bunı tevsiye etkenini körüne. O, zaman-zaman er şeyni terk etip, tek namaz ve orazanen meşğul olğan ashabını uyarğan ve özüni örnek almalarını tevsiye etken. Resûlallah aleyhi-selâm iftar etmeden bir künniñ orazasını ekinci künniñ orazasına qoşmaqnı savm-ı visal da yasaqlağan. Ashab, Ya Resûlallah, amma siz savm-ı visal tutasıñız, degenlerinde Efendimiz olarğa, Şübesiz, men siziñ kibi degilim, men aşatılıp içerelim, buyurğan. Maşallah bizim mühbirlerimizden Alla Teala razı olsun, kerçekten de faydalı, yahşı bir şekilde bizge levhalarnı taqdim eteler, Alla Teala razı olsun sizden. Em de Zenife hanum bizim vatandaşlarımız içün yahşı şeylerni aytalar, em de biz içün, yani biz de bilgiler Biz de bizim ögrenemiz. vatandaşlarımız ile beraberlikte ilim alamız. Asıl da ürmetli vatandaşlar bilgenimiz kibi ilimni almaq, yani ilim qazanmaq bu bizim dinimizge köre farzdır ve er bir imkân olğan yerde biz Daima tasil peşinde yürmek kerekmiz, daima oqumaq kerekmiz, daima oqumışlı olmaq kerekmiz. Kerçekni aytsaq, şimdi imkânlar yaratıldı. Bizim mekteplerimiz bar, bizim medreselerimiz bar, çeşit türlü yurtlarımız bar, universitetlerimiz bar, yani milliy bile bizim universitetlerimiz bar, öylemi, Zenife hanım? Yani tasil, ilim almağa istesek, İç problem degildir. Ve inşallah bu mevzu boyunca biz bugünki subetimizni, inşallah, bugünki programmamıznı devam etecemiz, inşallah, ve tamam bugünki musafirler, ürmetli vatandaşlar, bu mevzu boyunca, inşallah, söz yürsetecek, inşallah. Aslında, Abdulla, doğru ayttıñ. Sayğılı seyircilerimiz, bilgenimiz kibi, bizim halqımız daima ilimge ıntıla edi ve evlâtlarımıznı oqutmağa tırışamız. Bizim ana-babalarımız bunı yapmağa tırıştı ve yaptı. Aslında, Olarıñ ana-babaları, bizim qartana-qartbabalarımız da, yani, böyle diniy taraftan baqsaq eger, pek oqumış insanlar edi ve yazmaları, Quran oqumaları episi deste-yüz edi, er şeyni becere ediler, yapa ediler ve çoq şükürler olsun, sürgünlikke baqmayıp, yani bu zor durumğa tüştüklerine baqmadan, olar, elbette ki, evlâtlarını oqutmağa tırıştılar Özbekistan topraqlarında. Olardan Allah razı olsun deyik ve aslında Qırımğa avdet olğan soñ da biz mında tırıştıq oqumağa ve Em men devam bellesem, etemiz, er inkişaf bir, etemiz. ebet, er bir qırımtatar qorantasında ilim alğan evlâtlar bardır, yani yüksek seviyede, öyle desek mümkün olur. Ebet, yüksek seviyede. Şimdi neni aytmağa isteyim, yani qayd etmege, şimdi böyle bir köz taşlasañız, bizim qartana, qartbabalarımız, yani o vaqıtta pek çoq ilim ala edi, yani din bilgileri olar, olarda yüksek bir derecede. Meselâ, olaraq, ürmetli vatandaşlar, siz özüñiz yahşı bilesiñiz, bizim qartbaba, qart analarımız, işte, olar Quran-ı Kerimni ezberden bile ediler. Yani şimdiki vaqıtta bu ekseriyet, asıl da böyle insanlarnı parmaqnen saymaq mümkün. Qırımda, afsus ki, ebet, Quran-ı Kerimni bilgen pek azdır. Pek azdır, ebet. Amma, işte, tırışalar kene de ve çoq Tırışalar, lâkin o vaqıtları pek çoq edi, Ebet. pek çoq edi. Ne, nenen bu bağlı? Yani, diniy böyle seviye, insanlarnıñ ruhiy seviyesi Yani pek yüksek imanları, edi. imanları İmanları qaviy da edi. qaviy edi ve o, o zam, o vaqıtnıñ insanları aslında diniy bilgilerini daa yüksek böyle yerge qoya ediler, olar içün daa emiyetli edi, men bellesem, onıñ içün. Bilesiñmi, böyle atalar sözler, sözü bar, yani ille edep, ille edep. İşte, edepni insan diniy bilgilerni alğan soñ, yani islâm dinimizni ögrengen soñ, yani edepni, terbiyeni, nizam, intizamnı da ögrene bile. İşte, men bellesem, Şunıñ içün o, bizim ecdatlarımız, o vaqıtlar yaşağan ecdatlarımız, olar bu şeylerni daa güzel añlaylardı ve çoq şükürler olsun, yani bir şeyge baqmadan, bugün biz ana Vatanımızğa qayttıq ve bizge de işte bu duyğunı aşlamağa olar tırıştılar ve becerdiler mencesine. Ve çoq şükürler olsun, Abdulla, seniñ aytqanıñ kibi, bugün de bugün Qırım ana Vatanımızda imkânlar yaratıla, sayğılı seyircilerimiz, ve Er bir camide, ibadethanede imamlarımız, qadın din ocalarımız derslerni alıp baralar, Quran derslerini, Quran-ı Kerimni ögreteler balaçıqlarğa, qart esli insanlarımızğa. Bir şeyge baqmadan, şunıñ içün siz bu kurslarğa qatılıñız, derslerge, ve imkânıñıznı qaçırmañ. Asılda biz böyle seyir etemiz, şimdi, ürmetli vatandaşlar, Zenife hanum, bizim camilerimiz şimdi yaşlarnen tola, yaşlarımız qoşula em cuma namazlarğa, em de şimdi köremiz Teravih namazları, yani Ramazan ayınıñ namazı dep aytamız. Yaşlar qoşula, medreselerimiz tolu, şükür Allağa. İnşallah, yaqın vaqıtta bizim de alimlerimiz, bizim de oqumış insanlarımız olacaq ve biz tamam olarnen, inşallah, ğurur duyacamız ve bizim, inşallah, bala torunçıqlarımızğa aytacamız, yani böyle-böyle dostlarımız bar edi. Olar böyle yahşı bir şekilde İslâm dinini ögrendiler, inşallah, ve belkim de hafiz olıp çıqtılar, inşallah. İnşallah, inşallah aytqanıñ olsun. Şimdi ise, sayğılı seyircilerimiz, teklif etemiz nevbetteki levhanı seyir etmege ve meraqlı malümatlarnı almağa. Buyurıñız. Selâm aleyküm, dostlar! Siz bizim er zamanki rubrikamıznı seyir etesiñiz. Bu rubrika çerçevesinde biz ana Vatanımızda olıp keçken ve diniy idaremiz tarafından teşkil olunğan farqlı köylerde ve şeerlerde ötkerilgen diniy derslerimizni ziyaret etemiz ve bugün bizim yolumız Aqmescitte tüşti. Aqmescitte, bilgenimiz kibi, diniy merkezimiz bardır ve inşallah biz onı ziyaret etecekmiz. Keliñiz, ep beraber baqayıq, acaba nasıl dersler keçe? Diniy oquv merkezi endi yıllar devamında diniy idaremiz tarafından desteklenip, balaçıqlarnı ve qadınlarnı dinimiznen tanış ete. Şu bina içinde dinimiznen bağlı çeşit türlü dersler keçmekte ve şimdi biz siznen balalar içün ötkerilgen Quran-ı Kerim dersimizni ziyaret etecekmiz. Selâm aleykum, balaçıqlar! Aleykum selâm ve rahmetullahi ve berekâtuh! Maşallah, Ayşe oca, selâm aleykum! Aleykum selâm! Bugün biz siziñ uçebnıy tsentrge keldik, dersiñizni ziyaret etmege istedik ve bizge umumen olaraq aslında dersleriñiz aqqında, kimler içün, angi yaştaki balaçıqlar içün añlatıñız lütfen. Bizim er cumaertesi künü sabah saat ondan İtibaren saat ikiye qadar derslerimiz keçe. Bu dersler, Quran Kerim ögrenme dersleri, elifbe ögren, kördiñiz kibi, soñra aqaid, fıkıh degen bizim temel diniy bilgelerimizi ögrenemiz, İslamnıñ şartları, imannıñ şartları ve saire. Soñra ahlâq da derslerimiz var. Soñra er cumaertesi tatlı çay ve biskvitlerle beraber onlara içün bir teneffüs. Balaçıqlar sekiz yaştan itibaren 12 yaşına qadar Em oğlançıqlar, em qızçıqlar iştirak ete bilirler. Balalar öz duyğularınen de paylaşmağa istedi ve oquv aqqında şunı ayttılar. Mne oçen nravitsya hodit süda, ya ya hoçu zdes hodit do teh por, poka ne nauçus polnostyu çitat Koran. Elifbe prohodim, nam rasskazıvayut raznıye istorii, pro verblüda, pro slona, pro proroka Muhammeda, salâllahu aleyhi ve selâm. Mı provodim svobodnoye vremya na batuti, igraem s igraem, çto-to hoçem çitaem elifbe, hoçem pişem. Bizge şimdi ise kiçik balaçıqlar içün nasıl kurslar mında bar, bunı da añlatıp olursıñızmı? Küçük balalar içün bizim yañı baar kurslarımız var ve bizim Faydalı ilim mektep biraz keçkine balaçıqlarımız içün Hatice oca dersler keçire. Bu beş, altı, yedi yaşlar içün Hatice ocada, yani er cumaertesi yine saat ondan itibaren bulunmaq mümkün, yani ögrenmek mümkün. Daa keçkine balaçıqlar Çocuqhane balaçıqlar, onalar içün yañı baar kursları bar. Em afta içi, er kün, hem cumaertesi künü da bar. Böylece, yani oyun bir şekilde İslam dinimizi ve Quran Kerimini oqumağa ögreneler. Pek güzel, böyle güzel dershaneñiz bardır. Allah yardımcıñız olsun, güzel-güzel talebeleriñiz olsun inşallah. Amin, inşallah. Şimdi biz siznen kiçik yaştaki balaçıqlar içün ötkerilgen derslerni ziyaret etecekmiz. Öz yaşlarına baqmadan, balalar Quran-ı Kerimni pek güzel bir şekilde oqumağa becereler. Dersler Mariya Montessori usulı qullanıp keçmekte. Şu usul balaçıqlarğa derslerni oyun şeklinde ögrenmege yardım ete. Balalar em oynaylar, em de ayatlarında eñ müim bilgilerni alalar. Ziyaret etkenimiz dersler bu binada olıp keçken derslerden sadece bir qısmı. Onıñ içün tafsilâtlı malümatnı siz Ğalebe caddesi, 128 adresi boyunca ögrene bilesiñiz. Maşallah Lilâ çoq sağ ol, pek yahşı bir levhanı azırladı. Asıl da inşallah, ürmetli vatandaşlar, bizim ocalarımız, yani bu din ocalarımız Yaqın vaqıtta, endi pek az vaqıt qaldı, bizim studiyamızda olacaqlar ve, ürmetli vatandaşlar, vatandaşlar, eger de siziñ sualleriñiz olsa, bizim ocalarımızğa ya da bizge, belkim de bizim efirimizge qoşulmağa isteseñiz, şimdi körgen ekranlarıñızda nomera boyunca bizge telefon açıp, sualleriñizni bere bilesiñiz, qoşula bilesiñiz, inşallah, ve efirimizni yaraştıra bilesiñiz. Aslında bugün bizim seyircilerimizge berilgen sual, yani böyle felsefeci bir sualdir. Yani siziñ içün eñ qıymetli şey nedir bu dünyada ve neniñ qadrına siz daa çoq yetesiñiz? Bilem ki, bazı insanlarımız telefon açıp aytalar, aile diye. Elbette ki, aile eñ qıymetlidir hayatımızda, amma hadis-i şerif te var bu mevzuğa bağışlanğan, yani eñ qıymetli şey nedir insan içün? İşte, keliñiz, bu sualge Yani öz beraberlikte. fikirler ile paylaşıñız, Ebet. ürmetli vatandaşlar. İnşallah, bizim içün ve bizim vatandaşlarımız içün pek meraqlı olur, yani siziñ fikirleriñiz, siziñ tüşünceleriñiz, belkim de, olar da, tamam, siziñ ğayeñizni, inşallah, amelge keçirmege tırışırlar. Ürmetli vatandaşlar, şimdi keliñiz, yahşı bir ilâhiyeni icra eteyik, degil de, ürmetli vatandaşlar, diñleyik. Soñra, inşallah, bizim studiyamızda acayip bizim yahşı musafirlerimiz olacaq. Buyurıñız. Kimniñ qapısına yüzüm süreyim, Kimniñ divanına el qavuşayım? Efendimi qoyıp qayda barayım? Efendim ay menim sultanım Alla. Efendim ay menim sultanım Alla. Zerice otından qonaqlar gider, Rahmetin deryası seni mahv eder. Sen qabul etmezseñ, kim qabul eder? Efendim, ay menim sultanım Alla. Efendim, ay menim sultanım Alla. Evlât Yüce Rabbimiz tarafından ana-babağa berilgen bir nimet, bir ediyedir. Qız olsun, oğlan olsun, farq etmez. Hayırlı evlât olğanı vaqıt öz ana-babası içün bu dünyada sevinç ve baht ediye eter. O bir dünyada ise cennetke kirmelerine vesile olur. Bu programmamızda ise biz qız balalarnıñ fazileti ve dinimizniñ olarğa bergen müimligini añlatmağa çalışacaqmız. Evelden, atta şimdiki zemaneviy zamanımızda da, afsus ki, böyle çirkin, doğru sayılmağan vaqianen qarşılaşa bilemiz. Bir ailede qız bala doğulğanı vaqıt, aile kederlene, bu büyük nimetke şükür etecekleri yerine, isyan eteler. Lâkin buña nisbeten Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz şöyle buyura, Allah istegenine qız, istegenine oğlan balanı ediye eter. Bazılarğa em oğlan, em qız balanı berer, istegenini de qısır qaldırır. Er şeyni aqlınen bilgen ve er şeyge küçü yetken tek Allahtır. Dinimizde qadınnıñ ve qız balaçıqlarnıñ fazileti büyüktir. Hadis-i şeriflerde sevgili Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm şunları dey, Qızlarıñıznı altın ve kümüş ile süsleñiz, elbiseleri güzel olsun. İtibar qazanmaları içün olarğa eñ güzel ediyelerni bahşış etiñiz. Başqa bir hadiste Peyğamberimiz şunı ayta, Qız balanı güzelce terbiye etip, Allahu Teala bergen nimetlernen bollıq içinde aşatıp kiydirse, o qız balası onıñ içün bir. bereket olur. Ceennemden qurtarıp qolayca cennetke kirmesine vesile olur. Eki qız evlâdına güzel muamele etken mıtlaqa cennetke kirecektir. Şu güzel hadislerge köre qız balaçıqlarnıñ dinimizdeki olğan yerleri ve faziletini köremiz. Allahu Teala bütün musulmanlarğa hayırlı sağlıqnı evlâtlar nasip etsin. Balaçıqlarnıñ sesleri, külüşleri ep yañğırasın. Peyğamberimizniñ nasiatına uyıp balaban musulman ümmeti olayıq. Elbette ki, sayğılı seyircilerimiz, Peyğamberimizniñ nasihatlarına, yani diqqat diqqatlı olıp, güzel bir ümmet olayıq. Qırımdaki musulmanlar, yani evlerimizde daima balalarnıñ sesi yañğırasın. Çünki nasıl aytqanlar, atalar sözümiz bar, yani balasız ev mezardır. Evet. Balalı evde bazardır yani. Böyle ses, bala sesleri daima evlerimizni yaraştırsınlar, sayğılı seyircilerimiz. Ve şunı da qayd etmege ister edim, yani böyle ailelerimiz bar, yani dört, beş qız bu ailelerde, bu balaban bir bahttır, Allahnıñ nimetidir. Onıñ içün, işte, bunıñ qadrini etmek kereksiñiz. İç de üzülmeñiz, ailemizde erkek bala, çocuğı doğulmadı diye, çünki qızlar kerçekten de. Asıl da kim üç qıznı, qızğa yahşı bir terbiye berse, inşallah, yani İslâm dini boyunca yürse ve evlendirse, inşallah, ana-babaları cennetli olacaqlar, inşallah. Ürmetli vatandaşlar, endi añlağanıñız kibi, biz Zenife hanımnen beraberlikte oturamız. Bizim studiyamızda bizim çoq beklenilgen musafirler bulunmaqta. Keliñiz, sizge olarnı taqdim etemiz, inşallah. Tanıştırayıq. Leyla oca Seytmemetova, Ayşe oca Duran ve Zenife oca Seytmamutova. Bu, ürmetli vatandaşlar, bizim din ocalarımız, yani bizim balaçıqlarımızğa ocalıq etken, yani İslâm dinini ögretken ve bundan da ğayrı, Başqa bir faaliyetnen oğraşqan insanlar, şimdi inşallah biz yaqın bir şekilde olarnen tanış eterik. Ebet, aslında pek aktiv böyle qızlar, başqa faaliyet degende, güzel faaliyetnen oğraşalar, kerçekten de, em ilimden bağlı bir faaliyettir. Çünki mına, bilemiz ki, Leylâ ocamız Millet telekanalında çalışa, Qadınlar alemi programmasını alıp bara, onıñ muarriri olaraq ve alıp barıcısı olaraq. Ve pek meraqlı yayınlar azırlay qadınlarnen beraberlikte. Allah razı olsun sizden. Çoq sağ oluñız. Ayşe ocamız Duran, yani Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası olaraq, o da balaçıqlarımıznı diniy bilgilerni olarğa bere, aşlay, ögrete ve Quran derslerini keçirmekte. Evet, maşallah. Ve Zenife Seytmamut bizim radiomızda, milliy radiomız Vatan Sedası adlı radiomızda haberlerniñ alıp barıcısı, em de Alem-i Nisvan adlı programmasınıñ alıp barıcısı, ürmetli vatandaşlar. Şimdi, inşallah, biz laf eterik, yani bu programmalar aqqında ve asıl da bu ocalıq. İşte, körgenimiz kibi, bizim qızlarımız ep milleti içün, ana-Vatanımızda hızmet etmekteler. Ve Allah razı olsun sizden deymiz, çünki bilemiz ki, bala terbiyesi pek emiyetlidir ve pek ciddidir, amma kerçekten de zordır. Doğrumı? Ebet. Çünki bir başqa bir insannıñ, başqa bir aileden kelgen evlâtnı terbiyelemege ve oña atta bir şeylerni ögretmege, em yüksek seviyede bilgini bermege, o bala kerekli, yani seviyede o bilgini alsın diye ve kerekli şekilde añlasın diye, bu kerçekten de zordır, bilem. Siz içün nasıl bu ola? Aslında Belkim de siz içün zor degil. Orda em zor tarafı bar, em eğlence, oyun tarafı bar. Çünki balanen, bala bazı zaman olmaq kerek, bazı zaman terbiyeci, bazı zaman arqadaş. Yani bu üç vasıfı bir araya toplamaq kerek, balanen oynamaq, qonuşmaq, onları diñlemek pek müimdir. Çünki bala Onı diñlemesini ister. Bu devirde er kes telefon başında, analar telefon başında, babalar telefon başında, balaları duymaylar. Olar ise özüni itiraf etmek isteyler, özüni köstermek isteyler. Ve biz böyle bir platforma olarğa veriyoruz, biz onları diñleymiz, olar bizi diñley, biz böyle obmen dediğimiz informatsionıy bizde ola, Allağa şükür. Em biz ögrenemiz, em onlar ögrene. Balalar pek çoq şeyni ögrete aslında. Olar da küçük bir oca kibi körmek mümkün, sabırını ögrete, yımşaqlığını ögrete, merhametini ögrete. Maşallah. Aslında Ayşe oca, siz Quran-ı Kerim derslerini ögretesiñiz, öylemi, bizim balaçıqlarımızğa? Em Quran dersleri, em din añlatım, temel diniy bilgiler beremiz. Asıl da, ocam, Quran-ı Kerimni ögretmege küçük yaş balalarımızğa qıyın olamı ya da belkim de daa qolay ola? Ve asıl da usulları barmı? Şimdi biz oqul balaçıqlara men kirem, çünki orda bar bizim yañı baar kurslarımız var, onlar kiçkene balaçıqlar, onların başqa bir programlar, onlar ezberleme çoq yapalar. Biz ise oqulğa ketken balaçıqlar, yazmaya, oqumağa bilgen balaçıqlarnen birlikte çalışamız. Onlara ise, olar çabuk ögreneler, birazçıq var böyle iz minusov dediğimiz, biraz evde çalışmamız kerek, kontrol etmek kerek onları, amma onların daa böyle kafatası daa çabuk er şeyni ala. Ve, mesele, bir oyun bir şekilde kerek onlara añlatmaya. Bazen oyun, bazen böyle ne zaman oları kontrol etsek, uje ciddi bir şekilde. Burada eki yönü biz, yolunı biz meydana ketiremiz, Alla şükür. Maşallah. Güzel aslında. Elbette, balalarnen bala olmaq kerek. Yani balağa eger sen bir şeyni añlatmağa isteseñ, oyun şeklinde daa añlatsañ, daa qolay ola o balağa bu malümatnı almağa. Amma aslında bilemiz ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle şeyni aytqan edi, balağa, yani bala kibi davranmañız, bala Sanki ögüñizde siz o balanı kelecekte, ileride nasıl insan olğanını isteseñiz, ana işte onnen öyle davranıñız, onı onnen öyle qonuşıñız diye, yani nasihat etken. Da, zaten bu pek önemli bir şey, bala terbiyecisinde olması gereken bir vasıf. Zaten ep bala dememek kerekmey, onların da fikirini almaq. Bazı işler yapamız, onlarnıñ da fikrini alamız, onlar da mutlaq bizim içimizde bir yer alalar. Yani bunıñ pek önemi var ve onlar özüni pek güzel soñra hiss etmeye başlaylar, çünki onlarnıñ da fikirlerini diñledi. Yani onlar, eñ başta ayttığım kibi, onlar Diñlemesine ihtiyacı vardır onların böyle bir bu devir içinde. İşte, balalarnıñ ihtiyacı olmasın diye, ana-babalarğa da men belesem seslenmek kerek, doğrumı? Ebet. Yani evge kelgen soñ bütün işleriñizni çetke alıp, evlâtlarıñıznen ilgilenmek kereksiñiz. Yani bu eñ esas babalarğa, men bellesem, men seslenem şimdi, çünki analar daima evlâtlarınen beraberlikte, amma babalar işten kelgen soñ men boldurdım diye, Evlâtqa çoq böyle qıymet kesmeyler bazı vaqıtları. Pek yahşı ayttıñız, Zenife hanım. Pek doğru sözler, ürmetli vatandaşlar. Asıl da şimdi problem bu telefondır. Şimdi er kes, er bir ana-baba telefonlarda, bala ise öz başına oynay, öz başına aşay, öz başına yuqlay. Böyle şeyler iç Aslı olmaq kerekmey. oynay, yuqlay ve aşay telefonnen qolunda böyle balalar şimdi. Şimdiki zemaneviy balalarımız bar. Ne yazıq ki. Leyla ocam, asıl da siziñ dersleriñiz nasıl keçe? Talebelerniñiz asılda çoqmı, yaramaz olalarmı, nelerni ögreneler, buyurıñız. Çoq sağ oluñız. Ebet, pek meraqlı bir şekilde, pek güzel bir müitte keçmekte derslerimiz. Endi men bellesem, on yıldan, on yılğa yaqın derslerni berem. Maşallah. Ve, yoq, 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 yañlışam. On yıl. O qadar qart degilim, yoq. Beş, yedi yıl devamında derslerni berem. Ve hususan özelliknen qadınlarnen çalışam, balaçıqlarnen çoqtan çalışmayım. Ne içündir böyle tek qadınlarnen başladım çalışmağa ve şimdiki zamanğa qadar tek qadınlarnen çalışam. Kerçekten de pek böyle güzel bir derslerimiz keçmekte. Biz şimdi böyle özel bir metodika üstünde çalışamız. Yani bu metodika pek qısqa bir süre vaqıtta Muqaddes Kitabımıznı ögrenmege bizge imkân bere. Ve böyleliknen, elhamdülillah, talebelerimiz kelmekte. Hususan menim derslerim Müftiyat binasında, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ binasında keçmekte er bazar künleri. Qadınlarımız, tatalarımız, bitalarımız kelmekte ve böyleliknen çalışamız. Men bellesem, böyle Yaşları kerçekten de pek farqlı, em yaş soyları keleler, em de seksenden ziyade olğan bitaçıqlarımız da kelmekte ve Muqaddes Kitabımıznı Yani ögrenmekte. ilimni almaq iç bir vaqıt keç degil, öylemi, Leyla ocam? Kerçekten de. Ürmetli vatandaşlar, şimdi bizge qoşulğan vatandaşımız bar. Keliñiz, telefon bağını ep beraberlikte qabul eteyik. Alo, selâm aleyküm. Aqşam şerifiñiz mübarek olsun. Cümlemizge. Men rusça aytacam, rusça, canıñız ağırmasın. Buyurıñız. Ebet, buyurıñız. Считается ли грехом для мусульманки, которая не хочет смотреть за больной матерью мужа, бросает семью и уходит, но не только в день Рамадана, а вообще по жизни? Ответьте мне, пожалуйста, на этот вопрос. Если сильно верует человек, можно ли так поступать вообще-то? Yahşı. Мое мнение, что нельзя. Лично мое мнение, это дело. Maşallah. Ağam, qaydan telefon açasıñız? Mümkün olsa, adıñıznı aytıñız. Yahşı. Bağımız üzüldi. Pek meraqlı bir sual, ocalarımız. Suali tekrar alsaq. Ebet, pek añlamadıq. Yani bir qadın qocasınıñ hasta anasını baqmayıp bıraqıp kitmeye günahtırmı, yoqsam yoqmı? Nasıl? Tek Ramazan ayında degil, asıl da, Aslında. umumen. Yani öz qorantasını taşlamaq. İşte, aslında biz bilgenimiz kibi, bir qız evlense, o, işte, bir öz ailesini terk etip, terk etip, şimdi bu bu qaba kelmesin, Yani evden qocası çıqıp. içün, e, evden çıqıp, ne yapa? Aqayınıñ ailesine kele ve anda, yani bu kibi şeyler aileden, aile qurulmadan evel ne yapıla? Laf etile. İşte, belli, meselâ, bir, bir-birimizniñ İşte, menim belli bir tabiatım bar, qarşıdaki insannıñ belli bir tabiatı bar ve olarnıñ uyması içün, aile sağlam olması içün ne olmaq kerek? Böyle añlaşma yapılması kerek. Aslında nikâh ne demek? Añlaşmadır. İşte, biz böyle bir şeylerni ne yapamız? Añlaşamız. Şimdi biz daa neni köz ögümizde almaq kerekmiz? Bir insan olaraq, e, şimdi menim anam-babam bar ve aqayımnıñ da ana-babası bar, e. Şimdi biz ne qadar ana-babamıznı ürmet etsek, oña sayğı, olarğa sayğı köstersek, olarnıñ sağlam olmasını, güzel bir şekilde yaşamasını istesek, aynı zamanda aqayımıznıñ da Ana-babası onıñ içün o qadar emiyetli, o qadar qıymetlidir. Ve onıñ sağlam ayatta qalması asıl bizim de bahtımızdır, çünki ana-babamıznı razı etmek, Allahnıñ razılığını qazanmaqtır. Biz de bunı unutmamaq kerekmiz. Ve demek ki, men evlensem eger, ne yapam? Aqayımnıñ ana-babasını qabul etem. Olarğa ana-babama davranğanım kibi, aynı olarğa da davranam. Meselâ, işte, bizim de aynı. Ailemizde olğanı kibi, ana-babamız hastalansa, biz olarğa baqmazmıyıq? Baqarıq. Ne içün baqmayıq? Çünki biz adımlarımıznı yapqanda, ne oldı? Ana-babamız bizge destek berdi, destek çıqtı, bizge yardım etti. Aynı biz de şimdi yañı aile qurulmasınen, işte biz ağamıznıñ aytqanı şartlarını bilmeyik, amma eger biz dinimiz tarafından baqar isek, er bir insanğa ne yapmamız kerek? Güzel bir şekilde davranmamız kerek. Eñ birinciden, baqıñız, o, böyle bir insan ola bile, yani bizim aqrabamız olmaya bile, amma ne deyler, bir insannıñ qalbini qırmaq, Kâbeyi qırmaq kibidir. Öylemi? Şimdi biz, o bizim aqrabamız olmasın, ana-babamız olmasın, biz onıñ qalbini qırmamaq kerekmiz, onıñ rizasını qazanmaq kerekmiz. Ne güzel, onı qazanır isek, Allahu Teala bizden razı olacaq. Bu bizge kerek asıl, e? Ve qarşımızdaki insan da aynı şu şekilde, aynı şu fikir ile biz, biz ile bir munasebet qurmamız kerek. Şimdi eger bu hanımefendi böyle şahsiy bir şeylerge keçmek istemeymiz, çünki işte er bir insan yañlış yapa bile, amma inşallah kim hata yapar, yapsa da, o hatanı işte bu mubarek ayda añlamaq ve tövbe etmek ve eñ güzel bir şekilde davranmaq er birimizge, ana-babamızğa, qardaş-qardeşimizge, qartana-qartbabamızge ve umumen çevremizge inşallah ne güzel olur, inşallah ve şimdi eşitkenler Biz de aynı şu şekilde davranacaqmız, bu tevsiyede bulunamız, inşallah. İnşallah. Maşallah, Zenife oca, çoq sağ oluñız. Ürmetli vatandaşlar, eger de siziñ sualleriñiz bizim ocalarımızğa olsa, mıtlaqa qoşulıñız. Nomeralarnı siz ekranlarda köresiñiz. Utanmañız, çekinmeñiz, qoşulıñız, inşallah, siziñ sualleriñizge bizim ocalarımız, din ocalarımız cevaplanır, inşallah. Biz ise subetimizni devam etemiz, sayğılı seyircilerimiz. Lilâ oca, Mına, Millet telekanalında siz böyle Qadınlar alemi programmasını çoq yıllar devamında endi alıp barasıñız. İşte, eñ müim ve eñ esas, aktual sualler nasıl ola? Qadınlar nenden meraqlanalar ve nasıl mevzularnı açıqlağanlarıñıznı isteyler? Ebet, endi, inşallah, sentâbr ayında Qadınlar alemi programmasına, programması üç yılnı tolduracaq. Kerçekten de böyle pek tez bir vaqıtta öyle üç yıl keçti. Çoq-çoq yayınlarnı çektik, farqlı ve meraqlı leyhalarnı da çektik. Ve kerçekten de böyle programmamızğa biz din ocalarını, ruhiyatçılarnı ve bala terbiyecilerini davet etemiz ve böyleliknen olar bizge ruhiyatnen bağlı, bala terbiye ile bağlı ve dinimiznen bağlı meraqlı şeylerni añlatalar. Böyle yavaş-yavaş yayınlarımıznı çekemiz. Maşallah. Aslında bilemiz ki, siz Qalay medresesiniñ mezunlarısıñız, doğrumı? Ebet, ebet. Biz medreseni bitirgenden soñ din ocalıqnen oğraşmağa başladıq ve diniy idaremiz tarafından böyle üç yıl evelsi böyle bir teklif keldi, böyle bir programmanı Millet telekanalında açmaq ve biz de qol tuttıq. Elhamdülillah, yavaş-yavaş çekmege başladıq. Kerçek aytsam, evelden pek qorqa edim ve kameralarnen iç te alâqam yoq edi. Amma maşallah. Şimdi de eyecanlanam azıcıq, ğaliba. No, eyecansız olmay aslında. Ebet, bu canlı efir, eyecansız olmaz. Leyla oca, asıl da siziñ programmalarıñızda kimler iştirak ete, bilemiz ki, din ocaları da keleler. Ebet, din ocalarımız kelmekte. Sadece qadınlar alemi olğanı içün biz tek qadınlarnı davet etemiz. Ve din ocalarımız, diniy idaremiz tarafından çerçivesinde çalışqan ocalarımız kelmekte programmamızğa. Ve böyleliknen biz farqlı mevzularnı açıqlaymız. Kerçek aytsam, bizim teleseyircilerimiz tarafından da böyle bazı bir sualler olsa ve belkim de istekler olsa, er zaman qabul etmege azırmız ve böyle bir bağnı tutmağa azırmız, inşallah. İnşallah. Bizim telefon bağımız bar ğaliba, rejissörimiz haber ete. Buyurıñız. Alo. Üzüldi telefon bağımız, üzüldi. Devam etemiz. Zenife hanım, bilemiz ki, siz Vatan Sedası radiosında Alem-i Nisvan adlı programmasını teşkil etesiñiz, alıp barasıñız. Mümkün olsa, bu programma aqqında malümat beriñiz, inşallah. Ve asıl da nasıl künler boyunca bu programmanı diñlemege mümkün? Asıl işte programmamıznıñ adı Alem-i Nisvandır, yani aynı qadınlar alemi. Lâkin formatımız biraz değişik. Maşallah. Bu ise radiomızda teşkil olunğan. Yani em Millette, em de bizim radiomızda da böyle qadınlar alemi dünyası bar. Ebet, dünyası bar ve atta bu müitke, bu alemge dalmaq mümkün. Toqtañız, ya da ya erkekler içün bir de bir programmalar teşkil olunamı bu yerde, yoqmı? Ebet, buyurıñız, ocam. Buyurıñız. İşte biz devam etemiz ve mında neni qayd etmek kerek, bu programmamız er bazar ertesi künü saat on birde çıqa. Ocalarımız, din ocalarımız ve tek din ocalarımız degil, biz em ruhiyatşınaslar ile çalışamız aynı vaqıt. Onıñ yanında işte pedagoglar da bar. Çünki belli bir meseleni biz bilgenimiz kibi, Tek bir taraftan onı açıqlamaq pek de doğru olmaz. Biz onı em, elbette, er şeyniñ temeli dindir. Yani biz er bir işte, er bir işni alsaq, belli bir çerçivemiz bar, bu ve belli bir ölçümiz bar, bu ise İslâm dinimizdir. Biz bundan ilerleymiz. Lâkin biz şimdi zemaneviy ayatta bir de bir meseleni insanlarğa açıqlamaq içün, doğru bir şekilde aydınlatmaq içün ne yapamız? Farqlı-farqlı ilimlerni qoşamız ve bizim programmamızda aynı. Biz bunı böyle meydanğa çıqarıp, eñ güzel bir şekilde, inşallah, faydalı bir şekilde olmasını. Hocam, bağışlarsız, lafıñıznı böldim, inşallah, devam eterik bu mevzunı. Şimdi bilemiz ki, bizim mühbirimiz, ürmetli vatandaşlar, Canlı bağda. Qayda bugün bizim mühbirimiz, Zenife Yani hanım? Marina qasabasında bugün Sabriye Alimova bulunmaqta ve o yerden bizge Marina qasabanıñ sakinleri nasıl iftarlarnı teşkil eteler ve ep birlikte nasıl Ramazan ayını Demek, keçirgenini. şimdi Sabriye hanım bizge bütün retseptler aqqında tarif etecek. Yani keliñiz, ürmetli vatandaşlar, Sabriye Alimovağa söz bereyik, inşallah. Sabriye, buyur. Selâm aleykum, sayğılı vatandaşlar! Aqşam şerfiñiz mübarek olsun! Bugün biz Marino qasabasına yol aldıq. Bilesizmi ne içün? Mına biz şimdi böyle bir dülber, acayip caminiñ yanında bulunmaqtamız ve mında, elbette, bizim vatandaşlarımız iftarğa toplana. Ve şimdi bizim yanımızda Nazife hanum, bu qasabanıñ din ocası bulunmaqta. Nazife hanum, selâm aleykum! Aleyküm selâm! Nasılsız, keyfiñiz nasıl? Allağa şükür, çoq güzel. Ramazan ayındamız, elhamdülilâh. Maşallah. Ramazan ayımız da güzel keçe, iftarlarımız da güzel keçe. Güzel. Nazife hanım, mümkün olsa aytıñız, mına bu dülber, acayip cami ne vaqıt quruldı ve ne qadar yıl devamında mında iftar berile? 2004, 2003 senelerinden başlap qurulıp başladı camimiz. 2007 ya da 2008lerde açıldı. İftarlar da 2009, on yıldan berli iftarlar ola mında. 2010, on birlerde başladı iftarlar. Asıldan iftarlarnı kim bere mında? Çoğunluqla mında yaşağan halqımız iftarlarnı bere. Başqa yerlerden kene de halqımız iftarlarnı bere, qol tutalar bu işlerge. Allağa şükür, yıl-yılına da iftarlarımız çoqlaşa. Başlağanda bir 50 kişilik iftarlar berile edi, amma şimdi 200, 230 kişilik iftarlar berile. Maşşalla, maşşalla. Endi mümkün olsa, aytıñız, mına, mına bu ibadethanede, mında böyle bir diniy kurslar ya da böyle bir dersler berilemi ve kimge berile? Elbette ki, derslerimiz de ola. 2006, 2007 yıllarından berli derslerimiz başlandı mında, din derslerimiz. Apayçıqlarımızğa derslerimiz ola, balaçıqlarımızğa ola edi dersler, amma şimdilik toqtadı. Oğlanlarğa da ola dersler. Allağa şükür, derslerimiz devam ete. Ramazan ayı boyunca derslerimizni toqtatamız. Ramazan ayından soñ kene devam ettiremiz derslerimizni. Ya bu derslerde nasıl böyle bir malümatlar ya da tevsiyeler ve kimge siz beresiz? Qadınlar içün böyle bir tevsiyeler nege nenen bağlı ve balaçıqlar içün? Elbette ki, din derslerimiz daa çoq işte Quran-ı Kerim ögrenemiz, elifbelerden başlap Quran-ı Kerim dersleri ola. Bayağı apayçıqlarımız, qart bitayçıqlarımız da Quran Quranğa keçtiler. Ve bunen bağlı olaraq da diniy derslerimiz, diniy temel derslerimiz, ibadetlerimiz, orazalarımız, diniy yaşantımıznı ögrenemiz. Çünki yıllardan berli epimiz, elhamdülilâh, musulmanmız, amma dinimizi soñ yıllarda, Allağa şükür, daa çoq, daa teren ögrenmege başladıq. Din ocalarımız çoqlaştı, Allağa şükür. Ve bu meselenen, mence, soñ yıllarda daa yengilce oldı din dersleri baqımından. Daa çoq işte dinimizni, işte Quran, apaylarnen bağlı meselelerni, işte ibadetnen bağlı meselelerni ögrenemiz. Çoq sağ oluñız. Endi mümkün olsa, bütün dindaşlarımızğa, vatandaşlarımızğa siziñ böyle bir hayırlav sözleriñiz muqaddes Ramazan ayınen, buyurıñız. Birinciden, epimiz içün ve cümle müslümanlarımız içün, Qırım müslümanlarımız içün Ramazan ayı hayırlı ve mübarek olsun. Allah cümle müslümanlarımıza Ramazan ayını hayırlısınen yekünlemege ve bayramlarğa qavuşmağa Allah nasip etsin, inşallah. Ve kene de aytqanımız kibi, yıl keçkennen oraza tutqanlarımız çoqlaştı. Ve daa da çoq olmasını tileyim. İnşallah, kelecek nesillerimizniñ da dinimiz, diniy bilgilerni ögrenip yaşamağa Allah nasip etsin cümlemizge, inşallah. Çoq sağ oluñız, Nasife hanum. Oraza ayıñız mübarek olsun. Sizge de soñunace tutmaq Allah nasip etsin. Çoq sağ oluñız. Endi, sayğılı vatandaşlar, biz devam etemiz. Körgeniñiz kibi, mında yaşına baqmadan, Çoq insan toplaşa mına bu acayip caminiñ yanına. Şimdi ise biz aşhanege yol alamız, çünki tamam bu odada qadınlar toplaştı ve olar, elbette, bir-birine qatnaşıp, yardım bir-birine etip, bu sofralarnı donatacaqlar. Çünki 200 insanğa sofranı donatmaq aslıdan bu yengil şey degildir. Mına biz mına şimdi aşhanege bir daqiqadan soñ kirecekmiz, inşallah, ve bizni anda, elbette, Zera hanum qarşılay. Bu bizim aş. aşçımız. Mına şimdi biz bir basamaqnı keçemiz ve mına Zera hanımğa yaqınlaşamız. Zera hanım, selâm aleyküm! Keyfiñiz nasıl? Aleyküm selâm! Pek yahşı, Allağa şükür. Maşallah, biz böyle bir büyük qazanlarda böyle bir aşnı pişiresiz. Qıyınım ya da yoq, Zera hanım? Yoq, Alla yardımcı oluy, pek qolaylı, pek qolaylı. Nasıl aşlarnı bugün siz sofralarğa donatacaqsız? Bugün biz pişireyik birinci mastava şorbası, pirniç şorba, ekinci nohutnen et. Mastava şorbası o aslıdan nasıl şivege ait, noğaylar ya da tatlar onı aslıdan pişirekimi? Aluşta rayon, naverno. Aluşta rayon. Aluşta, da. Añladım. Ya siz mına mında ne qadar litrge şorba, şorba ne qadar litrlik oldı? Yüz litr, 150, yüz litr oluy, 150 litre. Maşallah. Er kün vot halqımız, maşallah, 180, 200 adamğa iftar bergen adamlar çoğaydı halqımızda, maşallah. Ya bu şorbağa siz qoy etini ya da diger malnıñ etini qoşasız? Bir kün qoy etinen kim naz et pişirse, kim naz istese öyle pişiremiz. Mal etinen da, eçki da, qoy eti da. Belki de bu şorbanı pişirmek içün özüniñ sırı bardır, sekreti bir bardır? Nu, Allahtan yardım soramaya kerek. İ özü Sevgini o şorbağa qoymaq kerek, soñ lezetli oluy. Maşşalla, maşşalla, endi mümkün olsa, bizim vatandaşlarımızğa, umumen yaşağan Qırımda dindaşlarımızğa siziñ hayırlav sözleriñiz Ramadan ayınen, buyurıñız. Birinciden, bütün tatar milletime Oraza ayı Alla hayırlı etsin. Vatanımızğa tınçlıq olsun. Allah bize yardımcı olsun, bütün milletimize. Yılına da Alla sağlıq versin, uzun hayırlı ömürler, yılına da çoq yıllarğa Alla nasip etsin orazalar tutmaya, iftarlar vermeye, balaçıqlarımıza dünyamız tınç olsun, balaçıqlarımız sağ-selâmet olıp yaşasın, biz de körip quvanayıq. Çoq sağ oluñ, Zera hanum. Endi, sayğılı vatandaşlar, mına bir-eki daqqadan soñ, inşallah, mına bu camide, böyle bir muqaddes Allahnıñ evinde ezan sesi yañğıraycaq ve soñra ise mına böyle çeber elli qadınlar sofralarnı donatacaqlar ve mına bu eki yemekni sofrağa ketirecekler. Sizge ise, sayğılı vatandaşlar, aqşam şerifiñiz kene de mubarek olsun. Yarın biz ise nevbetteki qasabanda körüşerik. Körüşkence. Ebet, Sabriye, çoq sağ ol. Kerçekten de yahşı bir bağımız oldı, öylemi, Zenife hanım? Ocalarımızdan da Alla Teala razı olsun, inşallah. Qoqular kerçekten de endi bizim studiyamızğa da keldi. Sabriye, sağ ol, retseptlerni aldıq. İnşallah, bizim ev bikelerimiz tamam bu retseptler boyunca yemeklerni pişire bileler. İnşallah. Ürmetli vatandaşlar, biz bizim subetimizni devam eteyik. Asılda iftarımızğa qadar üç daqqa qaldı, inşallah. Ve tamam üç daqqanı biz, keliñiz, faydalı bir şekilde keçireyik. Zenife ocam, asıl da vade ettim sizge Alem-i Nisvan aqqında biraz devam etmege. Bu programmañız, programmañızğa saytıñız din ocaları kele. Bilemiz ki, bu canlı efirge çıqa, öylemi? Ebet, canlı yayında olğanı içün, demek ki, diñleyicilerimiz bizge qoşulıp, mevzumız boyunca, daa çoq, mına bir qaç yayınımız endi olıp keçti, mevzumız boyunca ne güzel sualler bere, şimdi bir remarka eteyim mında, daa çoq erkekler telefon ete, aydı, Abdulla bey ayttıñız, erkekler içün bir programma yoq diye, amma erkekler, Erkekler telefon ete. Ne içün? Çünki biz böyle em ruhiyat tarafından baqsaq, belli bir sağlam aileniñ qurulması içün eki insan ne yapması kerek? Bir-birini diñlep, añlap yaşaması kerek, doğrumı? Çünki biz tek özümüzni degil de, qarşımızdakini tüşünerek belli bir adımlar yapmaq kerekmiz, aytılacaq sözlerni aytmaq kerekmiz. Aynı şunda da bizim diñleyicilerimiz, erkeklerimiz ne ete, telefon ete, daa yahşı hanımına davranmaq içün, onıñ ruhiyatını daa yahşı añlamaq içün. Daa yahşı davranmaq içün, maşallah. Telefon eteler, belli bir raatsız etken suallerni bereler ve ne güzel, ocalarımız eñ güzel bir şekilde, Allah olardan razı olsun, red etmeyip programmalarımızğa qoşulalar ve eñ güzel bir şekilde cevaplarını bereler. Bu pek güzel, çünki biz belli bir böyle tüşündik, baqtıq ki, tek diniy taraftan belli bir sualni açıqlamaq, e, ne güzel, biz onı añladıq, amma onıñ yanında ruhiyat olsun, pedagogika olsun, başqa bir ilimler olsun, ne güzel. Eñ güzel bir şekilde diñleyicilerimiz bu mevzunı añlay. Meselâ, keçen programmamızda İslâmda sağlam aile sırları degen bir mevzumıznı açıqladıq. İşte, anda da bir qaç telefon bağı oldı ve eñ güzel bir şekilde bu sağlam aile sırlarına dalmaq ve olarnı añlatmaq kibi fırsatnı qaçırmadılar diñleyiciler. Maşallah. Yani, ürmetli vatandaşlar, er bazar ertesi künü, öylemi, ocam, saat on birde Vatan Sedası radiosında Alem-i Nisvan adlı programması siziñ diqqatıñızğa avale etile ve o programma, yani canlı efirge çıqa, qoşmaydı qoşmaydı 978 132 32 12 nomera boyunca Zenife ocamızğa telefon açıp sualleriñizni bere Şu bilesiñiz. arada reklama da yaptıñ ya. Yani biz bir ailemiz. Vatan sedası radiosında çalışqanıñ bes-belli. Bes-belli, ürmetli vatandaşlar, bes-belli olacaq, bu 100%. Ne içün? Çünki biz bir ailemiz, ürmetli vatandaşlar, yani, Zenife hanım, biz bir işni yapamız, öylemi? Yani, İslâm dinini darqatmaq içün biz bir işimizni yapamız ve iç de bir böyle bölünmege biz kerekmeymiz. Pek doğru ayttıñ. Ezanımızğa endi. Ezanımızğa vaqıtlar, vaqıt keldi, ürmetli vatandaşlar. Ürmetli vatandaşlar, keliñiz şimdi ep beraberlikte muqaddes, mubarek ezannı diñleyik ve ep beraberlikte, inşallah, orazalarımıznı açayıq. Ezandan soñ studiyamızda iftar duası oqulacaq. Buyurıñız. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales-salah. Hayya ales-salah. Hayya alel-felâh. Hayya alel-felâh. Allahu ekber, Allahu ekber. Lâ ilâhe illallah. Lâ ilâhe illallah, Muhammeden Resulullah, Ürmetli vatandaşlar, Ramazan ayınıñ on altıncı kününe qavuştıq, Allağa soñsuz şükürler olsun. Endi keliñiz, orazalarnı ep beraberlikte, yani bütün ümmet, yani bütün qırımtatar halqı ile beraberlikte orazalarımıznı açayıq, inşallah. Amin. Auzubillahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma leke sumtu ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve l-savmil hadi min şehri Ramadan neveytu fahfir li ma qaddemtu ve ma ahhartu. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qızlar, buyurıñız. Ürmetli vatandaşlar, Alla Teala cümlemizniñ tutqan orazalarımıznı qabul etsin, yapqan ibadetleriñizni, qılğan teravih namazlarıñıznı Alla Teala qabul etsin ve inşallah geçmiş günahlarını afu etsin. Kerçekten de Ramazan ayı bağışlağan bir aydır, yani Alla Teala büyükten büyük bizge savaplar bere ve bizim geçmiş günahlarını afu ete. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellâm ayttı ki, Kim Alla Tealâğa inanaraq ve tek savabını Ondan beklep, orazasını, yani Ramazan ayında orazasını tutsa ve teravih namazlarını qılsa, Alla Tealâ geçmiş günahlarını afu eter. Ve biz de, ürmetli vatandaşlar, bu imkânnı qaçırmaq kerekmeymiz, inşallah. İnşallah. İşte, sayğılı seyircilerimiz, iftar vaqtı da keldi. Aşıñız tatlı olsun deymiz. Bizler ise bu studiyada subetimizni devam etemiz ve musafirlerimizni kene de tanış etmege ister edim. Kim bizge yeniden qoşulğan olsa, seyircilerimizden, bizim studiyamızda bugün Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocaları Leyla oca Seytmemetova, Ayşe hanım Duran ve Zenife Seytmamutova. İşte, qızlar, Bilemiz ki, epiñiz böyle pek faal iştirak etesiñiz çeşit türlü diniy tedbirlerde. Aslında, eger de başqa bir imkânıñız olsa edi, yani mına Qalay medresesini bitirdiñiz, bilemiz ki, amma başqa bir oquv yurtını bitirgen olsañızdı, yani ve kim olıp çalışırdıñız, böyle imkân olsa hayatıñızda? Bilemiz ki, balalarnıñ, balanıñ, er bir balanıñ bir arzusı bar, doğrumı? Yani. Em de bilemiz, olar em aliy oquv yurtlarını da bitirgenler. Ebet, amma Lâkin, lâkin şimdi olar din ocası olaraq çalışalar. Ebet, eñ esas olarnıñ vazifesi, yani diniy bilgilerni darqatmaq ve balaçıqlarğa ve qadın-qızlarımızğa aşılamaq, ögretmektir. Amma bilemiz, balanıñ arzu, arzusı ola balalıqta. Bazıları dohtur olmağa istey, bazı balaçıqlarımız oca olmağa istey. İşte siziñ nasıl arzularıñız bar edi balalıqta? Kerçek aytsam, hususan men balalıqtan böyle el yapma işlerinen oğraşmağa pek seve edim. Kerçekten de böyle biser qalmadı, tikiş qalmadı, er şeynen oğraşmağa seve edim. Ve men belesem, balalıqtan böyle arzum bar edi ve şimdiki zamanda da bunen oğraşam. Elhamdülâ, vaqıt yete ve ayrıca Zuhruf degen elyapma ilvanlarnı biz dostumnen beraber açtıq ve böyle de çalışam. Maşallah, yani Leyla ocamız Qadınlar alemi programmasını alıp bara Millet telekanalında. Bundan da ğayrı, diniy bilgilerni ve Quran derslerini de keçire Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresinde ve balalıqtan yani arz etken ve sevgen işini da yapmaqta, yani el yapma işlerini böyle boncaqlarnen, tikişnen oğraşmaqta. Maşalla. Aslında, yapqan şeyleriñizni, eşyalarnı biz kördik ve olar Qırımda endi pek meşurdır, bu Zuhruf adlı brend. Hayırlı olsun, ileride ardı gür olsun deymiz. Ve Qırımda degil, aslında bütün dünyaya tanış olsun, inşallah. İnşallah, sağ oluñız. Ayşe oca, siz? Aslında küçükten berli bana anam şöyle ayta edi, küçük oca, bitan kibi oca olacaq dep. Menim iki yönüm vardı, ya da ocalıq, ya da dohtorlıq. İşte ocalığını seçtim. Hiç de pişman değilim. Elhamdülilâh, o qadar Güzel ki, ben bu yolnı seçtim, Allahu Teala bu yoluna meni kötürdi dep. Aslında, oca olsañ, mutlaq mümkün bizim svetskiy dediğimiz ilimleri de ögrenmeye. Şimdi, elhamdülilâh, universitetlerimizi bitiremiz yavaş-yavaş. Em öz isteklerimizi yerine ketiremiz, em de, inşallah, soñunda faydalı olmaya çalışırmız bu toplum içün. Maşallah, aslında, ebet, Ocalıq güzel bir iştir, doğrumı? Birisini ögretmege, yani, bilem, böyle bir ikâyeni hatırladım şimdi. Bir insan, yani, çoq diniy bilgiler alğan öz vaqtında, amma, afsus ki, o, ocalıqnı yapmağan, yani, iç bir talebesi olmağan hayat devamında, amma daima namaznı qılıp, ibadetlerini yapıp, yani, hayat keçirgen ve emin olğan, yani, men cennetke tüşerim diye. Amma ne içündir, yani, cennet, Yüce Rabbimiz cennetni, yani, lâyıq körmemiş diye böyle aytıla, ne içündir onıñ talebesi olmağan, yani, özüniñ bilgen, alğan bilgilerini o, iç devamı olmağan ve olarnı aşlamağan, yani, talebelerine. Onıñ içün eñ esas ocalıqnıñ vazifesi bu ögretmektir. Doğru? Em de ögrettiklerini öz yapmaqtır. Çünki bizim böyle bir atasözümiz var, ocanıñ dediğini yap, da, yaptığını yapma, ya da imamın. Bunı olmamaq dolayısıyla bu büyük bir önemi var. Em oca, em öz terbiyeci, em öz da yapması kereken. Maşallah, ocam. Zenfi hanım, qısqa bir şekilde siz ise kim olmağa istediñiz? Buyurıñız. Balalıqtan eñ müimi menim içün edi, insanlarğa yardım etmek edi. Ve mında da biz farqlı bir zenaatlarnı ala bilemiz. Ekim olmaq mümkün, oca olmaq mümkün ya da aslında emşire olmaq ve saire, ve saire. İşte bu yönde bir şeyler işte seçildi. Rabbime çoq şükürler olsun ki, biz mına bu yöndemiz. Yani Allah bizge bu bilgilerni berdi ve eñ müimi bu ilimni ne yapmaq? Amele dökmek. İşte bu eñ birinciden em bizim içün bir faydadır ve çevremizge. İşte, çoq şükür, niyetimizge yettik ve eñ müimi, işte, insanlarğa faydalı olmaq ki, Allah bizden razı olsun. Maşallah, ocalar, kerçekten de yahşı bir şekilde bugünki programmamız keçti, bugünki subetimiz, ürmetli vatandaşlar. Amma afsus ki, vaqtımız pek az. Ne yazıq ki, vaqtımız pek az. Keliñiz, biz daa bir kere bir qısqa bir şekilde taqdim eteyik bizim musafirlerimizni, yani Leylâ oca Seytmemetova, Ayşe oca Duran ve Zenife ocamız Seytmamut. Bular bizim din ocalarımız, ürmetli vatandaşlar. Eger de siziñ balaçıqlarıñız, böyle küçük balaçıqlarıñız olsa, yani ya da qadınlar olsa, inşallah, tamam bizim ocalarımızğa bere bilesiñiz ve inşallah, ep beraberlikte ilim alırıq. Ürmetli vatandaşlar, programmamız soñuna kelmekte. Diqqatıñız içün çoqta-çoq teşekkürlerimizni bildiremiz. Keliñiz, mubarek Ramazan ayını yahşı bir şekilde keçireyik ve inşallah bir-birimiz içün dualar oquyıq. Alla Taalâ tutqan oruzalarıñıznı qabul etsin inşallah. Körüşmek üzere.